Кижи бүрүзүнүң сактыышкынында черле чашкы үези эң-не үнелиг, чашкы үези эң-не эргим. А мээң ам бичии тургаш сактып турарым болза, бичиимден тура-ла ыры-шоор бажывыска куттулуп, ава-ачавыс бичии байыр-наадым-даа болган үеде чүгле ол эвес, оон соонда ам сөөлүнде улгадып кээш дыңнаарымга, ол үеде ынчан солуннарга чаа ырларны нотазы-биле, сөзү-биле үнүп кээрге-ле, авам, ачам база ол ырларны сонуургап, ону өөренип, ойнап, ол бүгү черле мээң амыдыралымда база эң улуг, эң улуг ыры-хөгжүм делегейинче орукту айтып, ырыга ынак боорун база төрүттүндүрген байдалдарны база авам, ачам тургускан деп бодаар мен. Оларның база ырлажып чораан чараш ырлары, чараш аялгалары мээң ам сагыш-сеткилимге чажымдан тура артып, харын-даа өзүп кээримге чедир ол шак-ла ындыг кайгамчыктыг чараш ырлар иштимге база чаңгыланып, шак-ла мындыг ыры-хөгжүм ойнаарынга салымныг боорумну база олар эгелеп каан деп бодап чоруур мен. Күзеп чораан күзээшкиннери, чагып чораан чагыг-сөзү, оон ыңай ам чүгле ол эвес, ам кырган ада-иезиниң чугаа-сөзү, кырган ада-иезиниң амыдыралы. Мээң суг болза ам малчын, ачамның ада-иези малчыннар чораан болгаш, чажымдан тура ам мал соондан хой кадарып чорааш ырлап, черге болза кижи алгырып, кускуннап, хой дайгырып, ынчалдыр өзүп келгеним. Тываның алдарлыг артизи деп шак-ла мындыг атты тывысканымга база өөрүп, чонумнуң ачызында база шак-ла мындыг атка четкеним шак-ла ында улуг, база улуг чоргаарал бар. Кижиниң кылып чоруур ажылы, кылып чоруур ажылынга ынаа, бердингени черле түңнелдиг боор деп чүвени база көрүп, черле кылып чоруур үүлемге база, ажылымга черле кезээде кырыгыже ынак болуп артып каар кижи-дир мен але. Ынчан ам 9 харлыг, 10 харлаар деп турган үем боор ол. Биске ынчан Чадаанага бо-ла аалдап кээр төрелдеривис бар. Ол төрелдеривистиң бичии уруу Койгунак дээр ол. Бистер тывалар ындыг бис чоп, черле шола адын адаар. Ол дуңмамның база ам шола адын Койгунак деп адын ам адап, шын адын билбес тургаштың, бир хүн садиктен дуңмаңны эккээр сен бе деп, ол төрелдеривис бажыңга аалдап келгеш, дуңмаңны садиктен эккээр сен бе дээрге, мен ам шуут кушталып-ла каан мен садикче. Оон чедип келгештиң, садиктиң иштинге кирип келгештиң, дуңмамның база шын адын кым деп чүвени сактып келгеш, билбес болган мен. Оон ам Койгунак дээрге ам шын адын ам, че, азы ана эжиктерни ажыдып тургаштың, ол группалар аразындан тывар мен ыйнаан деп бодааш, бодумнуң-на садиктеп турган садигим дийин ол. Бир эжикти ажыдыптарымга, Хорадаан башкы, ам ол ынчан болза ам Надежда Михайловна деп ындыг хамааты орус башкывыс бар чүве. Мен бодум база, мени база башкылап чораан садикке, ол башкым дээрге Хорадаан уулу «Кого надо?» дептерге, мен девидээни уум-биле «Заяц есть?» депкен мен. Ынчаптарымга ол башкым ана хорадап турган болду, далып каан, мен дег дүрген эжикти хаапкаштың, ам шын эвес чугаалаан мен деп чүвени билип турар мен. Оон соонда Оон соонда харын дуңмамны ынчалдыр тып алган мен. Ол төөгү шуут уттундурбас, черле кезээде эштеримге-даа ону чугаалап чоруур кижи мен. Ам чалыы өскен аныяктарга чагыыр сөс-домак дээр болза, олар ам бистиң келир үевис. Оларже көрнүп кээр үе, улуг-даа кижилерниң, чаш-даа кижилерниң оларже көрнү бээр үези келир болгай. Оларны ынчангаштың ам черле төрээн чуртунга ынакшылын кезээде күштүг болдуруп, төрээн дылынга ынакшылын кезээде күштүг болдуруп, ол ышкаш оон ам эң-не кол чүве ам төрээн ам база чону, төрээн чонунга бердинген болуп, төрээн чону дээш чурттап чоруур болза-ла, келир үеде төрээн Тывавыс сайзыралы, төрээн Тывавыстың ажы-төлү, төрээн Тывавыстың аныяк салгалдары черле өшпес от дег хып чоруур боор дийин. Эң-не үнелиг чүве дээрге ам кижиниң чуртталгазы, а чуртталгазы дээрге-ле чуртталгазында долгандыр турар чоок кижилери, чоок кижилери дээрге-ле төрээн чону, чурту, дылы. Ол дээштиң кызып, ол дээштиң амыдыралга чүткүп, сагыш-сеткилинден сүзүглеп чоруур болза-ла, бистиң чонувус кажан-даа сүлдези бедик, түрлүг болур. Хүндүлүг чонумга болза байырны чедирер-дир мен. 100 чыл дээрге бир талазында хөй эвес. 100 чыл дээрге бир талазында эвээш база эвес болгай ам. Каң кадыкшылдыг, сагыш-сеткили бай, чүдүп чоруур оран-таңдывыска сүзүглеп-ле чорзувусса, бистиң чуртталгавыс, бистиң төрээн Тывавыс база күчү-күштүг хевээр, оон-даа сайзырап, оон-даа мандыыр деп бодаар-дыр мен. Хоорайывыс база байырлап турар чылда черле хүндүлүг чонумга бедик сүлдени, аас-кежикти, кезээде болза чырык бодалдарны, өөрүшкүлүг чуртталганы күзээр ындыг-дыр мен.